imalam jouse a Pathen apan louva le mihem kisonna hi imacha hithei aumlou jeh in tuni lamkai ho, houbung lamkai ho in ka u ahin, aman in lamkai uvin tin, aman achanga atao nom jongle hin tin, ama thu thu in hin vaipo uvin tin, ken maicham hin koi in. Nau leiset chung jeh in. Mihem in ngaito nauva, tin le, in ngai ngaito ho va. Hun phasia kim thei hilou jeh in. Pu chungin, jin sunga chanu anei ding. Avel a kalsong doh kit thei dinga Pathen in. Phalsot thimpi hi, khonung umna muna. Pathen in, huidam in, Pathen in, hui jing in. Ama jong, ajo khama Pathen akingai ti kimu. Jesun, khulanga che ho le mi loi khat hi. Dingtheina asang kile jong amin. Loi khat hi, kipah tah a. Pathen lungsetna chang ho chu le um te jong. Mi pha, mi kisuh Pathen he mi amen. Loi khat te chu, mi suh suh jeng mi genthei tah thua. Thima. Nupa koma hin sei jong kan thei talou behseh a. U thima thua kap kap um da mai pu. Ken jong chate, khosung mi hi, chate tute, aga hung mu chun. Thu suh la suh hoi, kal dingin, langa mo e. Ding le Singapore thu suh ti hong hung kisei a le. Chate tute, um sau sau hi ji khun, kin ka het nom ji. Ive na le, loi khat khun, kita sit ta thu sit a, loi khat kipa ta thu sit a me. Iche ho la a chu, ichanu, a le kin jong. Am masa chun, neo khat a bui ji. Ahung lhung in akitha sem kit a chi, tu chan gei in kilungset tah ngal ten umang ti e. Ama sena kon hi han lang, kati lam chana kon kimu ti, pa jong Pathen, Pathen bol, Pathen kichan nau hi chi in, Pathen koma kipa thu, aga sei kit in Pathen ka thang. Tu a hi, na sei kit ding ahi, nam na mama chu na. Tua, na sei kit ding ahin, mi hin, apha nai, kiti nai, ti mana. Thil hi, ti la bang banga lunggel kima. Na sei a hi. Mihem lunggel kikhel, mihem lunggel la chom chom. Phat chi nung kikhel hi. Jesun. Ipi na ipi jong. Na hetsa le, na gel lousa, na chesa pi jong ahi bang. Pathen song jing a Pathen sumil le hi la. Ipo liang le vin in, Pakai chu ka maikho, ka mu jing e ati khu. Agel dan hoi ta gel khu sin a. Pakai Pathen chu i maikho i mu jing thei ahi. Koi ham athasam ding a, koi ham hatno ding a, koi ham ama deilou bol ding a, koi masa kimu ding a. Leng ding chu si, ka sa mama jing e. Na nung na maikho Pakai Pathen chu, mu jing e ti sumil le hung kon ding. Ting le, Psalm number 37 a. Chang 17 le nai le. Mihem va, Pakai vang a mihem va sun hin. Ama dei le ama chonpa chu Pakai in aphu ding ahi je. Pathen thu, Pathen thu pi na. I gel, i ngaito, i bol ding ho jouse Pakai vang a kal kisun. I kalsonna, i tup, i gel, i ngaito jouse hi. Tahsa le gao va, tahsa le gao su ding ham tia, kalson uva, i gel uva, i ngaito uva hi. Hiche ho jouse Pakai vang, i gel theina, i kalson theina ahi ti konin. Hiche i gel u i ngaito i kalson nau lolhin thei dinga chu Pakai a um kit mama ahi Jesu. Hiche Bible chang hi tunin chan ani hin. Sumil le hi la. Bible chang hi. Tunin kan pai ta nomin. Ni Pakai vang ni kalson thei. Koi hung ama. Ama chon chu. Ama phu le. Pakai nung dei, Pakai nung ama chon chu. Koi ama cha da ngai pon, kisih ngai pon. I het vang in mihem kitin khat khat le. I het vang a helou da vang a hi hin koi man nung um ji. Hiche hi. Sumil le hi la. Hiche Bible chang hi. Ang dong na hi vin. Na gel, na hil be a thil na hung lhung thei. Na kitahsan sang na nung son na um thei hi si, thep na ga ding chun. Pathen jal in houbung sunga jong pengthah na hin, active member. Insung mite u jong kisotpi uvin, akineppi uvin. Hiche hi. Kitahsa. Jong le tam chun. Ka da hai ta. Na kitahna, lhaso hih ven ti khu. Hiche khu tuni a. Lhaso dol ka lom dol ka vailhah nom ani. Hiche chu, kan vailhah nom hihen lang. I khat teng le, tahsa damsel a kimuto uva. Pathen hingjing eipuipa thangvah le, ama loupina eipeh thei nau dingin. Ama loupina, tu masanga kilungsetna kingai kei pi bang uva, amna te jong. Pathen in, lungsetna chana, I chanu kha nei. Pathen Jesu kihei tou a Pathen phattheiboh chan na. Hiti jong. Ngailut nei tah a, achanu le atunu bang bang a, akhohsah uva umpi thei nau dingin jong, alhunna dinga taona nei. Ama jong khangdong ahin, numei chapang ahin. Vannoi leiset mi gilou mi angse ho. Kei nan la sa jat chom chom a. Nikhat teng le damtah a Pathen thangvahna, Pathen chan ipi thei nau. Damtah kimuto uva. Ada ka insung mite ho, nupa, unaute ho, lungset mite ho. Dam a Pathen lungsetna, ikimuto kit ding jong. Tunin, kei seh hilouvin, ama adei lhena ahin kou, anute, apate, api apute, akineppi le angailutte chan ahin kou khom jeh chun, hiche ho jousen tunin, thakhat thani ahung kile ding hilou, adam a kum, jan ma tun hung kile ding ahi jeh hin, Pathen henga thum le taona neipeh leu hen kanom in. Teng le achaina dingin, ahung kipatdoh a pat a, atohna mun, alhunna ding mun, damtah a alhunna thei dingin, gari sung hihen lang, vanlaijol a leng hui kong ha hihen lang, hoilai lai jong la Pathen hoidamna, mapuina chan jing thei dingin lang, taona neite, ti hi ka phon lou hihen lang, taona nei thei ding thei ding, keiman het thei dingin ajona toh, insung mi non Pathen koma maicham hin veidoh in, kaikhutna pehdoh in, amin, ajona keiman sem tang kating. Khut iboncha kei na taona neite. Thasa a kona hai, aumna teng Pathen hi ahi, ahetdoh na diu tah. Ka do. Hung lui ta. Yo, hin dai salo ta. Enge boy, nang cha. Bye bye. Oh, a go hung yo. Chida bo, chan. Bye bye. Enge o. Enge, tamu bo. Khoi ta. O, tamu bo. Enge, tamu. Tu kai kikhen kit deu ta. Pa. Asi. Hoi. Chu khu hin te. As, eimi a hilou. Pa, pori ka hep yo. Ama lang ka kichai. Damsel in lang abo. Kanya. Yo, kipu. Sei ta. Pa ata ni kho khat yon di kimu. Oh. Oh, na damsel sel lo. Ala, bye bye. Adap dan chu. Hi guys, welcome back to Healthingcha channel. Dap masa valin. Ken vlog kan bol peh ding. Aban teng le Delhi a kona ka, Delhi kati, Dimapur a kona kache hen chu, Delhi a U Sophia u te koma ka um. Hi, ti hano he o. Tahi, Munirka che ding na. Hello channel, welcome back to my YouTube. Dap masa val tan hi, tehse khat toh ka kilhon le aboi tan ahi. Tehse chu koima dang lou kei. In lang sanga Delhi dap jo ahi. Hoilai tang counter, ticket counter chu. Iya. Hoi si tong. Bui te ve. Hello, channel. Welcome to New Delhi. New Delhi. Lai hai mini kite. Chirag, Chirag Delhi. Delhi a ding metro kitoh masa pen te. Tuni. In langa chu tin lou ma kitom lum le. Delhi ka lhun le dap. ꯐꯪꯕꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯦꯕ꯫ Compulsory ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯦꯕꯀꯣ, ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯗ, ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ Munirka station na. Tawe. Metro station, ema Munirka na. Chomkhat ka va go do. Loite jong ana um ding na. Lang hi kimo chi lou ji di hi ale na. Video kan kisem. Kho, kho hi. Delhi ka lhatna na. Ti a. Nung langa loi teni khu ahile. Amani in a eilhun sah uvin te na eiboipi hon. Airport a kona chu, chapana chu metro station a kahung u, kahung u na, lai khu hung la hon. Amani in gei a na. Di na, kei chi chi ne. Kaltouna pisa. Kan ve le, che ga kise le le. Ka ga ve ho ya na ga kise le le. In hel go ni. Val thum le jing. Nang kan kap le jan nyan nyan ni si. Kei toh ka di jo ve. Nu jo hung thei jo camera. Camera on. Loi hon, loi hon. Ei, dem, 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 boy. Bang camera hoi mo. Hoi hila. Mo iPhone kichei ji na. Tua hi. Jan lai le nu ka kiso he. Ka shopping a khong. The Monarca, the popular bag. Spec o. Sophia ding mit beh ka beh ka la ding tai. Tehse khat Singapore a um a, ama ding chu mit beh ka beh ding. Ka beh ding. Mu thei ta. Ko mu thei ta lo. Spec, spec, spec ka ve ve. Pate. Spec khap le ma, min he no hin te. Ei, ka ko ma pa ka. Thi sol ho to ka ba lo, ka kilom. Thi la sang ko lai te. Sang ko lai. Kilom de yo so. Na ama kilom mo na, chilanga chung langa mo. Ti arang ti ma la. Kilom de. Kilom chu ka sa. Cho alo a ke pe. Ka kilom e. Na. Ei vang in tham khat to kilom. Tu hi puri ne ka chi. Tua hi puri nia. Enge. Puri nia ka chi diu. Puri umna mun ka hol u. Nek le dona. Lai ham. Straight, straight. Aga sung lut dan chu na. Amasa pen ai ga, amasa ai ga pan pan jing i he wan dan. Gari tam tam. Tawe. Sasung. An ko. Alu march me. Alu, ai thang lo jung to piaz ngari. Tuni cho de. Cho de. Kai lo. Sa de. Late night dinner. Mul thang e. Ai he na owner ho na, gampam ho chi ti la na ho chuti na pe ji lo ha. Nom ta kim si. Jingkah pha. Tu ka tho ha ding ka kigo chai an tai. Tua hi ama 9:29. Kei 10:35 le ka flight a ding. Tuni vang Singapore ka lhun na na on de te. Tu hi cab ka nga pet na le. Airport ka jot hon ding. Imut khop louna gam ka jot hon de tai. Bem thit thet ne. Mai le. Kilo ai sa ai va ta sa ai ve ta ka kilo han. Ka mit po mana. Kiang hoipi kha ve ve le hoipi te kilo ai sa jiu. Ama jong na ka sa kit jiu. Tu chu ka kilo hon a. Airport ka hung hon nei hi veo. Kinua ka matha jon. Nom ta ka cha ji hon na chai chai na le ka kinua khe ei. Terminal 3. Chule international. Ka sam chu ka te. Sei sei.